Witam serdecznie wszystkich koleżanki i kolegów hodowców. Jesteśmy dzisiaj w gołębniku takim przejściowym. Opowiemy troszeczkę, co my robimy i co zrobiliśmy do tej pory. No to może od tego zaczniemy. Jesteśmy już po kuracji na przykład 3-2-1, rozszerzonej kuracji. Teraz jesteśmy na etapie po prostu przygotowania gołębi już przed sezonem lęgowym, bo już mamy grudzień. Więc pokrótce powiemy, co u nas się dzieje, jak my to robimy, jak parujemy tego, jak łączymy gołębie w pary. No dobrze, ale zanim do tego przejdziemy, to przed kuracją to chyba jeszcze odrabaczaliśmy gołębie, Tak, prawda? tak, gołębie są odrobaczone, a już wcześniej mówiłem na naszych filmikach, gołębie są już po odrobaczeniu, po szczepieniu. A na to szczepione były? Szczepiliśmy na salmonellę i szczepiliśmy drugą szczepionką PHA na paramyxo. No na paramyxo PHA szczepionka po prostu. I w jakiej kolejności początkujący hodowca powinien zacząć, można powiedzieć, nowy sezon? No, najpierw aż głąbek cię wita, zobacz. Może jak go nagrasz, ona ciebie wita. Wita ciebie tak ładnie, tak. bardzo ładnie, tak, ślicznie Basiulka. Ale to było do mnie czy do niej? Do niej, bo to jest Basiulka nasza. No. To twoja miniczka, kiwa dobrze. głową. No dobra, wróćmy do tematu. Czyli najpierw odrobaczamy, czy najpierw szczepimy? Odrobaczamy gołębie? Po odrobaczeniu należy zaszczepić. Ja u nas tak, odrobaczyliśmy gołębie, zaszczepiliśmy gołębie, najpierw zaszczepiliśmy szczepionką PHA, odczekaliśmy 3 tygodnie, zaszczepiliśmy salmowirem, no i przeprowadziliśmy wszystkie kuracje, nasze kuracje 3-2-1 Poczekaj, no nie śpiesz się tak, bo ja tu patrzę pod kątem młodego hodowcy, który nie ma doświadczenia, czyli najpierw szczepimy. Odrobaczamy. Jak już są czyste, wtedy szczepimy. Tak. I to są obowiązkowe szczepienia, trzeba to podkreślić. Szczepienie na salmonellę i na paramyxowirozę jest obowiązkowym szczepieniem, co już nie patrząc na to, że to jest obowiązkowe, tylko po prostu dla własnego dobra całego stada i potem innych stad, innych hodowców, które się znajdą w koszu. Trzeba o tym pamiętać. No dobrze, teraz już możesz mówić dalej. Co mam mówić dalej? Później przeprowadziliśmy kurację 3-2-1, rozszerzoną kurację, gdzie poszło Respiro na to i jeszcze Active Balance. No ale to mogą sobie... Tak, to już wcześniej opowiadałem, nie? I teraz jesteśmy w momencie takim, gdzie po prostu odkładamy z gołębnika rozpłodowego, bądź też z gołębnika lotowego. Ja sobie łączę pomału tak w pary. Na razie gołębie są odłożone, są razem, samce i samice. To nie przeszkadza, chociaż ciepło się zrobiło, próbują się podparowywać, ale to i tak to będzie po prostu, że będziemy je łapać, oglądać, powiemy, co my robimy teraz, na przykład z karmą. No. Na karmę my mamy takie swój zrobiony taki po prostu, tutaj jest starta marchewka. To czekaj, bo najpierw dobra, mamy karmę. Tak, mamy karmę. No. Mamy karmę. Pamiętaj, że tu będą ludzie, którzy może są pierwszy raz albo dopiero zaczynają z gołąbkami. Mamy karmę i my mamy taką po prostu już swoją marchewkę. Zapraszamy do ściągnięcia aplikacji Pigeon Map, dzięki której można analizować pogodę na nadchodzące loty. Mapa wyposażona w 3 warstwy pogodowe, co jeszcze bardziej ułatwi przygotowanie do lotu. Dodatkowo funkcje takie jak dodawanie gołębi, parowanie, klucie, tworzenie spisów, tworzenie rodowodów i wiele innych. Aplikacja jest darmowa i można ją ściągnąć ze sklepu Google Play lub wejść przez przeglądarkę na pigeonmap.pl. Pigeon Map dostępny jest na telefonie i komputerze. Dobry lot gwarantuje Pigeon Map. Z czosnkiem i z chrzanem, taką utartą w słoiczku. Dobra. Ale po co teraz dałeś to? Po to, żeby było nośnikiem. Tak, zwilżam tu karmę. Można czymkolwiek, można jogurty naturalnie, czym chcemy, nie? Nie mów jak mieszasz, tylko najpierw pomieszaj. Już mam pomieszane i teraz to jest nośnik i tak. Teraz co tutaj wsypujesz? To jest Wingforce. Wingforce. Tak, łyżeczka. Okej. I łyżeczka na karmę, taka bardzo płaska, bo to Teresa. Okej, no dobra. I to dostają u nas gołębie teraz, będą tak długo dostawały praktycznie do samego parowania.
Czyli jak długo do samego 3 parowania? miesiące. 3 miesiące. Dobra, to ty tam mieszaj. Mieszaj ładnie. Już dzieciaki czekają na jedzenie. Mamy to. No i po prostu, i tak robimy 4 razy w tygodniu teraz. 3 razy w tygodniu te dwie mieszanki, Tak, te dwie mieszanki. No już jesteśmy na No tym. dobra, cyk. My sobie przyjdą, zjedzą teraz może nie będą jadły. Nie będą jadły, bo ja jestem się No wstydzą. tak. No, i tak jak mówiłem, one dostają taką mieszankę 3 razy w tygodniu. 2 razy w tygodniu, co 2 tygodnie dostają mykostok teraz do wody. No i tak cały czas się odbywa u nas to aż do momentu parowania. No dobra, to teraz przejdźmy do tego momentu parowania. No, Bo ja, jakbym parowała gołębie, to bym na przykład o tego tam szymelka, bo mi się podoba, sparowałabym sobie z tamtym szymelkiem, żeby był lepszy szymelek, by ładnie wyglądał. na tym to nie polega, tak? No to No, każdy... ewentualnie to pod kolorystykę, nie? Ale na przykład tak jak tu jest samiczka, to jest córka naszego gołębia starego. Chodź Wasiłko, to jest dobra lotniczka, bo ona tu będzie się prezentowała, No. bo ona jest bardzo łaskawa. Nie wiem, czy będziesz widziała ją, ale No widzę. no. I ona chce się z tobą sparować No ewidentnie. nie, to jest lotniczka, ona już jest teraz do rozpłodu przeznaczona. I patrzymy tak, na przykład No. gdzieś Na- słoneczko, na jej oko. No oko jak oko i co w tym oku takiego? No oko, patrzymy na oczy w ostatnim momencie, ale głównie patrzymy na skrzydełko, nie? No i co, Czy jest wentylowane, czy nie. co to znaczy wentylowane? No, czy ma po prostu wentylowane takie igiełki po prostu, jak to wytłumaczyć. No, musi mieć takie przerwy po prostu, nie? Plecy muszą być zakryte, tak? Ten gołąbek jak leci, na przykład to plecy są zakryte, nie? I on wtedy nie ma po prostu, nie ma tego prześwitu, ten gołąb zawsze będzie szybszy niż taki gołąb, który... Czyli jak mu generalnie odkryje- może się oprzeć na wietrze, o to ci Tak, chodzi? tak, No dokładnie. dobra, no. Ale najpierw to patrzymy w papiery, nie? Patrzymy, z czego gołąb się wywodzi, z jakiej linii to jest gołębi. Znaczy my mamy już swoją starą linię, na przykład tam 30 parę lat. Także aż tak mocno ja znam po prostu te gołębie. Ale jak coś dokładam, to patrzę, czy te gołębie się powielają. Staram się parować tak, żeby gołębie pasowały do siebie do linii, nie? No to znaczy się, co to znaczy pasowały do siebie do linii? To jest siostra, na przykład półsiostra do tego gołąbka. Chodź. To jest półsiostra do tego gołąbka. To jest nasza gwiazda, nasza olimpijka. Okej. Też ma skrzydełko wentylowane. No dobra ty, ale jak można być półsiostrą? Ja mam brata, nie pół brata. Ale to jest ten sam ojciec, a były inne matki. Czyli przyrodnia. Przyrodnia siostra tej była tamto, tak? No. No i patrzymy na to skrzydełko, jakie ona ma. Tu widać taki mocny aż odskok z 4 pióra, bo ona ostatnie lotko gubi. Nie? No i wtedy patrzymy na linię tych naszych gołębi i do tych gołębi na przykład dopasowujemy, jak chcemy coś wprowadzić nowego, patrzymy, aha, tu były na przykład Merz, czyli Janseny, z góry był Hardy Kruger, ale tam pojawił się Vandenabele. To jak mamy coś dołączyć, to szukamy z tych gołębi, z Vandenabelem na przykład, żeby jak najbliżej gdzieś to było połączone. Ale dlaczego to ma być najbliżej? Znaczy my tak robimy, nie wszystkie, my No ale parujemy no na to krew tych dlaczego gołębi. tak? Na krew. Tak, na krew. Ale też rozkrzyżowujemy, że po prostu na przykład dziecko naszej samicy, naszej olimpijki, tak jak tutaj siedzi Basiula, to druga. Chodź, nie bój, chodź. Na przykład drugie dziecko, No. to jest pełna córka naszej olimpijki, która też fajnie leciała. Już oczka nie ma za olimpijką, a ma za ojcem, bo tutaj był sparowany samczyk. Na tą samiczkę bo akurat był sparowany samczyk od Edka Wegnera, po prostu z Miss Harry. No i takie coś nam dało i takie coś nam zostało, nie? No. I to fajnie zaczęło pokazywać się, ale przeznaczyliśmy tego gołębia do rozpłodu, nie? No. Na przykład w zeszłym roku daliśmy, znaczy w tym roku nasza olimpijka była sparowana z samczykiem od kolegi Adama Markowskiego
serdecznego naszego przyjaciela. To był pełen brat, ojciec tego samczyka, który jest u nas, był też również ojcem jego słynnej Basi, która była 3. i 4. lotnikiem w Polsce w kategorii maraton. I tak staramy się dobre gołębie łączyć z dobrymi gołębiami, ale patrzymy na skrzydło, żeby to skrzydło jednak jakoś wyglądało, żeby było szybkie, nie było takie toporne. Zawsze tam zwracamy na to uwagę, bynajmniej ja na to zwracam uwagę, nie? No to... Nie wiem, jak to dalej powiedzieć. No dobrze, po prostu mogę pokazać, jak wygląda u nas, jak jest skrzydło. Patrzymy na linię gołębi, z czego się wywodzą. Później patrzymy na oczy. Hodowcy mówią, że oczy się palą, że szklarza, na przykład ze szklarzem nie można parzyć, no ale jest jasny szklarz i ciemny szklarz i to się nie przyczynia do tego, żeby to oko jakoś się tam później spalało, czy ten. My na to akurat nie zwracamy uwagi, nie? Patrzymy na te oczy, bo na oko to jest... Oko jest do popatrzenia, a co go ma w głowie, tego nikt z nas nie wie tak naprawdę. No, ale dlatego patrzymy na skrzydła, na budowę, żeby były te plecy jednak jakoś ściągnięte, żeby te gołębie były... No, musi być od spodu dobrze ściągnięty mostek, musi mieć ściągnięte, wszystko musi mieć ściągnięte. No tak my na to patrzymy po prostu, nie? I wtedy pod tym względem parujemy. Ale najpierw patrzymy tak, linia gołębi, z czego się wywodzą, później patrzymy na skrzydło, patrzymy czy są dobrze ściągnięte od spodu, żeby te palce jednak nie wpadały na to wiązanie, na ten splot. No wiadomo, ogon nie leci. Są gołębie, które się go trzyma, ogon zwinie listewka, jest moment, że się go trzyma i ma rozwinięty ten ogon. I na to aż tak bardzo nie patrzymy na ten ogon, nie? Przeważnie u nas gołębie są ściągnięte. Czyli o miłości to tu możemy pomarzyć. No, tak można by było to powiedzieć, że o miłości możemy pomarzyć, staramy je się parować po prostu tak my uważamy. Chociaż nie mówię, że niektóre pary same się parują, nie? No to tak. Ale to co, z litości im pozwalasz? No nie, że z litości, no po prostu parują się i tak zostają, nie? Te gołąbeczki nasze, nie? To ile par mamy z wyboru połączonych średnio w sezonie? Średnio w sezonie z wyboru samych? No, one same. Inaczej, no to u nas to się parują ewentualnie gołębie lotowe, nie? Nie rozparowujemy gołębi, tak jak się poparają, tak zostają, bo lecimy przeważnie staramy się polecieć na sucho, żeby nie wychowywały młodych, nie dajemy wychować młodych, nie? I dopiero po sezonie, jak gdyby lotowym, wtedy wychowujemy gołębie młode sobie, nie? Tak, ale jest tak nieraz, był taki rok, że w zeszłym roku chowaliśmy na przykład po jednym młodym, nie? To też zależy od roku, jak mamy czas na to, jak nam czas pozwala. Gołębie mają być po prostu, jak to się mówi, gołębie mają być dla nas, a nie my dla nich. No, nie Basiula, chodź. One nie mogą się bać, nie mogą nie? No, u nas są raczej spokojne gołębie i to tak się u nas odbywa, nie? No, z tego co mówisz, to tylko mam jedną konkluzję na temat, że w tym gołębniku 2 gołębie to są Basie. Adam Markowski też ma gołębia Basia, mój dziadek miał klacz Basia, mieliśmy maciorkę, która też była Basia, więc... No to tak nieraz tak to było. Więc tym akcentem. Ja może tu jeszcze pokażę jednego gołębia, na przykład od Adama. Był na naszym olimpijkę i na Adama z Wasi. On zobaczcie, jakie on ma wentylowane skrzydełko. Wyszedł białolotek, on ostatnie lotko gubi. Plecy, zobaczcie na jego plecy. Można rozwinąć, a one są plecy zakryte. Tak. No. Ale ogon tak jak teraz nie trzyma, a go ułożę po chwili, ogon ma w listewkę, plecy ma bardzo mocno rozbudowane, nie? No, ja go tak trzymam do góry, Teraz to wyglądało jak jastrząb. Nie, jak go ułożę przez chwilę w ręku i ten, no to wiadomo, trzyma na dół i... Dobrze, to przypominam, prosimy o lajki, komentarze. W komentarzach napiszcie, na co wy szczególną uwagę zwracacie przy parowaniu gołębi. Wiadomo, że co gołębnik, co hodowca, to na co innego zwraca uwagę, więc zapraszamy serdecznie do komentowania i oczywiście do subskrybowania naszego kanału. Dobry lot. Dobry lot.